пултӑр. Эрне вӗҫӗнче ытти чухнехи пекех сирӗнпе пӗрле пурӑнса ирттернӗ кунсене аса илетпӗр. Пушӑ уйӑхӗн вӗҫӗнче хӗвел пӑхрӗ ӑшӑтса, Силпи чӑваш ялӗнче юр ирӗлет васкаса. Нарспин тӑван ҫӗрӗнче кӑна мар, пӗтӗм тавралӑхра ҫуркунне ҫитни палӑрать. Эппин, часах ҫӗр ӗҫченӗн хӗрӳ тапхӑр пуҫланать. Пӗлтӗрхине аса илес пулсан, ҫураки ирттерме уй-хире мартӑн 14-мӗшӗнчех тухнӑччӗ. Кӑҫал ял ҫыннине ҫутҫанталӑкӗ ҫурхи ӗҫсене хатӗрленме хушма вӑхӑт та пачӗ теме пулать. Техника ҫунтармалли-сӗрмелли материалсем вӑрлӑх, им-ҫам, ҫителӗклӗ-и вӗсем? Ҫӗр ӗҫченӗн кӑмӑлӗ еплерех? Ку ыйтусене правительство шайӗнчех тишкерчӗҫ. Кӑҫал хирсенче 290 пин гектар акса-лартса хӑварма палӑртнӑ. Кӗрхи тата ытти культурӑсемпе шутласан тыр-пула пухса кӗртмелли лаптӑксем 550 пин гектарпа танлашӗҫ. Вӑрлӑх ҫителӗклӗ, калчасем те лайӑх хӗл каҫнине палӑртаҫҫӗ специалистсем. Тӗп тӗллев кӗрхисене вӑхӑтра апатлантарса нумай ҫул ӳсекен курӑка пулӑхлатасси халӗ. Ял хуҫалӑх предприятисене пулӑшма патшалӑх кӑҫал 3 миллиард та 246 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Пирӗн тӗп тӗллевсенчен пӗри ҫак предельный объемы финансирования ҫак кашни уйӑх валли ҫитерсе параҫҫӗ. Ҫак укҫана ӗнтӗ ял хуҫалӑх предприятийӗсем валли вӑхӑтра ҫитерсе пырасси. Эпир ӑна январь уйӑхӗнче те, февраль уйӑхӗнче те, март уйӑхӗнче ӗнтӗ тоже 200 ытла миллион ял хуҫалӑх предприятийӗсем патне ҫитересси тӗп тӗллев. Иртнӗ икӗ уйӑхра ял хуҫалӑх предприятийӗсене 134 миллион тенкӗ куҫарса панӑ. Пуш уйӑхӗнче фермер хуҫалӑхӗсем валли тата 270 миллион тенкӗ куҫарма палӑртнӑ. Ҫӗр ӗҫченӗсем унпа паха вӑрлӑхсем, пысӑк технологиллӗ техника тата ытти таварсем туянма палӑртаҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Бахтияр Велиев. Кӑҫалхи ҫанталӑк кӗтменлӗхсемпе тӗлӗнтерме пӑрахмасть. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче 30 ҫул каяллахи шартлама сивӗсем килсе ҫитрӗҫ. Юр хулӑнӑшӗ те, шӑннӑ ҫӗр сийӗ те, ытти кӑтарту та иртнӗ ҫулсемпе танлаштарсан чылай пысӑкрах. Ҫавӑнпа ейӳ йывӑрлӑхсем кӑларса тӑратма пултарасси куҫкӗрет. Ыйтӑва Регина Кубайкина тишкерчӗ. 17 муниципалитетра ялсене шыв илес хӑрушлӑх пур. 3,5 ҫын пурӑнать унта. Районсен администрацийӗсен ертӳҫисем пӗлтернӗ тӑрӑх, ытти ҫулсенчи лару-тӑрӑва шута илсе тивӗҫлӗ мерӑсем йышӑннӑ. Чӑваш Республикин ҫут ҫанталӑк министерстви ейӳпе килӗшмелли ӗҫсен планне хатӗрленӗ, яваплӑ ҫынсене ҫирӗплетнӗ. Республикӑри лару-тӑрӑва 5 гидропост сӑнаса тӑрать. Шупашкарти Калинин районӗнчи пысӑк шыв илме пултаракан ултӑ вырӑна палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех ун пеккисем Ленин районӗнче 8, Мускав районӗнче 2, Атӑл леш енче 3. Ҫавӑнпа та шыва пӗвелемелли каҫмӑшсем вырнаҫтармалла. Ҫӗр ишӗлес хӑрушлӑх та пур. Эпир иртнӗ сменӑра вот пӗр ҫамрӑк ачана килтӗмӗр ку постна и скорый помощь чӗнсе Афанасьевский пляжра, получается, хирӗҫ хирӗҫе карӗ вӑл. Инкексем тӑтӑшах пулаҫҫӗ. Пӗлтӗр эпир ҫамрӑк каччӑна ишсе тухнине Атӑл вырӑнне ҫӑлтӑмӑр. Атӑл пӑрӗ ҫур метр хулӑнӑш. Ӑна тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ ҫӑлавҫӑсем. Юхан шыв илемӗпе киленсе пулӑ тытакансем те нумай-ха. Ҫапах та сывлӑш температури хӑпарнӑ май хӗвел пӑхнӑҫемӗн пӑр ҫиелтен те ирӗлет, аялтан та шыв юхӑмӗ унӑн ҫирӗплӗхне хавшатать. Ҫыран хӗрринче уйрӑмах асӑрхануллӑ пулмалла. Унта выртакан юр айӗнче пӑр ҫукпа пӗрех, тӳрех шыва анса кайма пулать. Ну, ачасем пӗчченшерӗн ҫӳремеҫҫӗ ӗнтӗ, там ушкӑн-ушкӑн ҫӳреҫҫӗ. Ҫавӑнпа та инкеке лексессӗн аслисене чӗнес пулать. Намӑс мар хытӑ кӑшкӑрса каламашкӑн вот ҫӑлмалла, ҫӑлмалла ача пӑрайне кайрӗ тесе. Тата кӗсьере телефон пулсассӑн 101 номерпеле ҫӑлавҫӑсем патне шӑнкӑрав ярмалла. Анчах та эпир кашни пӗвене, юханшыва, кашни кокора ҫӑлавҫӑсене тӑратаймастпӑр. Ҫуркуннехи каникул вӑхӑтӗнче ачасен те, аслисен те шыв-шур хӗрринчи инкеке лекесрен асӑрханмалла. Ҫак ҫанталӑкра сывлӑш ҫанталӑкӗ температури ӑшӑ пулсассӑн та шыв температури 0,2 градус сивӗ. Ҫак температурӑпа аслӑ ҫын та, ачасем пирки каламастӑп ӗнтӗ уже, аслӑ ҫын та 5-7 минут ҫеҫ ҫав шывра хӑйне тытса тӑрать. Кайран шӑмшак тытса илет, чӗре анраса ӳкет, сывлами пулса тата хӗллехи тумтирсемпе ҫын 5-7 минут хушшинче пӑр айне кайма пултарать. Ун пек хӑрушлӑхран Турӑ сыхлатӑрччӗ паллах. Ҫынсен хӑйсен те сыхӑ пулмалла. Куславкка тӑрӑхӗнчи Аманик ялӗнче шыв-шур еплерех шар кӑтартма пултарнине аван пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа ейӳ тапхӑрне вӗсем тӗплӗн хатӗрленеҫҫӗ. Хӗвел ҫӳллӗрех те ҫӳллӗрех хӑпарма пуҫласан Аманик ялӗнче пурӑнакан Елена Лаврушкина кашни кун тӗп сакай алӑкне уҫса хупма пуҫлать. Шыв кӗме пуҫламан-ши? Ирсерен вӑл ҫак ыйтӑва мала кӑларать. Унта ҫемье ятарласа шӑвӑҫ витре вырнаҫтарнӑ. Витрене шыв тултарсанах ҫуртра васкаварлӑ ҫӗрулмие, пахча ҫимӗҫе шӑтӑкран типӗ вырӑна кӑларма пуҫлаҫҫӗ. Кашни ҫул ҫуркуннене хӑраса кӗтсе тӑратпӑр, кашни ҫул сыхланатпӑр, тӗрӗслесех тӗп сакайне тӗрӗслесех пӑхса тӑратпӑр. Шыв тухасса тепӗр чухне март пуш уйӑхӗн пуҫламӑшӗнчех шыв кӗме пуҫлать. Сыхланмасассӑн сакайӗнче мӗн пур япала пӗтӗмпе шыва кайма пултарать. Ейӳ вӑхӑтӗнче вара тӗп сакайӗнче метр, метр ҫурӑ таранах шыв хӑпарать. Уҫлани те пулӑшмасть. Тепӗр кунах шыв тулса ларать. Ҫавӑнпах ҫурт стенисем те кӑвакараҫҫӗ. Кунта ҫуллачченех кӑмака хутса пурӑнаҫҫӗ. Ҫу пуҫланичченех каса яратпӑр, ӑшӑ сывлӑш тӑрататпӑр пӳртре. Ӑшӑ сывлӑш ямасассӑн пӳртре сывлӑш йывӑр пулать. Кантӑксене уҫса уҫӑлтаратпӑр. Ирхине те, каҫхине те уҫӑлтаратпӑр сывлӑш ҫӑмӑл сывлама хамӑра пултӑр тесессӗн. Ҫурт йӗри-тавра шыв каймалли ҫулсем те уҫаҫҫӗ. Пӗрех витене те ҫулсерен шыв кӗрет иккен. Ӗне ҫилли таран шывра пулнине те калать Елена Лаврушкина. Энӗш юхан шыв ҫыранран тухсан лару-тӑру ҫивӗчленет. Куславкка районӗнче ҫулсеренех ҫуркунне 6 яла шыв илме пултарать. Район администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ейӳ вӑхӑтӗнче 50 ҫул ӗнтӗ синкер лару-тӑру пулман. Апла пулин те ҫулсеренех районта инкек тухас пулсан шар курнисене васкаварлӑ вырнаҫтармалли 9 пункт йӗркелеҫҫӗ. Ятарлӑ 18 техника, шыв ҫийӗн ишмелли 3 хатӗр, 100-е яхӑн ҫӑлавҫӑ яланах хатӗр тӑраҫҫӗ. Республика бюджечӗн пӗлтӗрхи тӑкакӗсем 69 миллиард та 521 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Ку вӑл малтанхи ҫулхинчен 26% пысӑкрах. Ҫакӑн ҫинчен Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче финанс министрӗ Михаил Ноздряков пӗлтерчӗ. Хыснан тупӑшӗ малтанхи ҫултинчен 20% пысӑкрах пулнӑ. Вӑл 70 миллиард та 244 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Хамӑрӑн тупӑш 2% ӳссе 31 миллиард тенкӗ урлӑ каҫнӑ. Кунта налук пысӑк вырӑн йышӑнать. Сӑмах май, Атӑлҫи тӑрӑхӗнче пирӗн регион налук пуҫтарас енӗпе 5-мӗш вырӑн йышӑнать. Тӑкаксем пирки калас пулсан, 69 миллиарда ҫапларах усӑ курнӑ. Вӗрентӳ тытӑмне аталантарма 18 миллиард тенкӗ ытла, сывлӑх сыхлавне 9 миллиарда яхӑн, ыттин пысӑк пайӗ социаллӑ тытӑмсене, физкультурӑпа спорта, культурӑна аталантарма кайнӑ. Хыснан тупӑшӑвӗпе тӑкакӗсене финанс министерствин анлӑ ларӑвӗнче вара тата та тӗплӗнрех пӑхса тухрӗҫ. Кӑшӑллӑ вирус пӗлтӗр кашни тытӑма витӗм кӳнӗ. Амак алхаснипе ака уйӑхӗн 3-мӗшӗнчен 950 суту-илӳ предприятин, 1000 ытла апатланмалли вырӑнӑн тата ытти учрежденин ӗҫне чарма тивнӗ. Ҫавӑнпа та пӗчӗк тата вӑтам услама пулӑшас тӗллевпе тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхсем кӗртнӗ. Сӑмахран, налук тӳлес тапхӑра тӑсни, пӗрлешӳсен пурлӑх налукне 50% чакарни тата ытти те. Йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр пӗрлештернӗ хыснана 76 миллиард та 600 миллион ытла тенкӗлӗх тупӑш килнӗ. Вӗсенчен 40 миллиард тенке яхӑн республикӑн тупӑшӗ. Палӑртмалла, харпӑр хӑй тупӑшне ӳстернипе Чӑваш Ен Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсен йышӗнче 5-мӗш вырӑнта. Пӗтӗмӗшле хысна тӑкакӗ 76 миллиард тенкӗ ытларах пулнӑ. Бюджет профицичӗ 550 миллион тенке яхӑн. Республика хыснинчен районсемпе хуласен бюджетне те 2020-мӗш ҫулта 9% ытларах укҫа куҫарса панӑ. 19 муниципалитетра тӑкаксем тупӑшсенчен ытларах пулнӑ. Ларура малалли тӗллевсене те палӑртрӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Чӑваш Ен тӗп хулинче кӑҫал 112 картише юсама тата хӑтлӑх кӗртме палӑртаҫҫӗ. Ӗҫе пурнӑҫлама 358 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Шупашкарти Юман катипе Салют культура керменӗн тавралӑхне те илемлетме тӗллевленӗ. Ҫакӑ тата ытти ыйтӑва хулан социаллӑ тата экономика аталанӑвӗн иртнӗ ҫулхи кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетнӗ май палӑртрӗҫ. Пӗлтӗр Шупашкарта 82 инвестици проекчӗ пурнӑҫлама пуҫланӑ. Вӗсенчен 8-шне вӗҫленӗ ӗнтӗ. Тӗп хулари ҫулсене юсасси тӗп вырӑнта. Пӗлтӗр «Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем» наци проекчӗпе 1 миллиард ҫурӑ тенкӗлӗх ӗҫсем пурнӑҫланӑ. Сӑмахран, Сӑкӑт кӗперне юсанӑ, Яковлев проспектне реконструкциленӗ. Юсав ӗҫӗсем ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑха 30%-ран 64% ҫитерме май панӑ. Кӑҫал Граждан урамӗнчи тата 13 лаптӑкри ҫула юсама, кӳлемӗшре тасатакан сооруженисем ҫӗклеме тӗллевленӗ. Шупашкар хулинче 42 маршрутпа тимӗр ут ҫӳрет. Вӗсенчен 17-шӗ троллейбус маршручӗ. 50 ҫул ытла ҫӗнетмен парк ҫӗнӗ троллейбуссемпе пуянланчӗ. Пӗтӗмпе 68 транспорт килмелле, хальлӗхе 58-шӗ ҫитнӗ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсенче тӗплӗ юсав ирттересси те тимлӗхре. Пӗлтӗр 100 ытла ҫурта ҫӗнетнӗ. Малалли тӗллев – юхӑннӑ лифтсене улӑштарасси. Ӗҫе пурнӑҫлама 3 миллиард тенкӗрен сахал мар кирлӗ. Ачасене паха пӗлӳ парассипе те чылай ӗҫ пурнӑҫланать. Ҫӗнӗ хула микрорайонта 1600 вырӑнлӑ ҫӗнӗ шкул хута янӑ, 6 ача сачӗ ҫӗклеме пуҫланӑ. 13 ача садӗнче тата 3 шкулта тӗплӗ юсав ирттернӗ. Шупашкарти пӗлӳ ҫурчӗсене юсама республика хыснинче кӑҫал 580 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Ку пӗлтӗрхинчен 3 хут нумайрах. Сад микрорайонта 1650 ача валли шкул тума пуҫланӑ. 2022-мӗш ҫулта вӑл хута каймалла, палӑртрӗ Шупашкар хулин администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков. Шупашкар ҫулсерен ӳссех пырать. Эппин, тӗллевсем лартнӑ чухне ҫывӑхри хуласемпе ялсене те шута илмелле, палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Агломерацин аталану йӗрӗ паллӑ пулсан услам та хӑйӗн тӳпине хывма пултарать, терӗ вӑл. Тӗп хула ертӳлӗхӗ хӑйӗн пуҫарӑвӗсене халӑхпа сӳтсе явасси йӑлара. Шупашкар администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков социаллӑ тетелсенче тӳрӗ эфира тухрӗ. Хулара пурӑнакансен вуншар ыйтӑвне уҫӑмлатрӗ. Тӳрӗ линие Шупашкар администрацийӗн ертӳҫи пӗрремӗш хут ирттермест. Хулара пурӑнакансем те ку йӑлана хатӗрленсе чӑтӑмсӑррӑн кӗтсе тӑраҫҫӗ. Алло. Да, слушаю вас. Здравствуйте. Ҫурхи ейӳ тапхӑрӗнче Кочетов урамӗнче харпӑр ҫуртра пурӑнакансем пысӑк шыв капланса анасран хӑранине пӗлтерчӗҫ. Вӗсем айлӑмра вырнаҫнӑран путвалсене шыв илет иккен. Ҫавӑнпа шыв пуххисем вырнаҫтарма ыйтаҫҫӗ унта пурӑнакансем. Сити-менеджер ку ыйтӑва ҫитес вӑхӑтра май пулсан татса пама шантарчӗ. Тротуарсем, картишсенчи ҫулсем ҫӗмӗрӗлсе пӗтни ҫинчен те хыпарларӗҫ хулара пурӑнакансем. Чӑн та, шӗкӗр хуламӑрти тротуарсен 70 проценчӗ юрӑхсӑра тухнӑ. Ҫавӑнпа 870 миллион тенкӗ хыснаран уйӑрнӑ. Кӑҫал 14 адреспа вырнаҫнӑ ҫулсене тирпей-илем кӗртме палӑртнӑ. Тивӗҫлӗ канурисем культура учрежденийӗсене тӳлевсӗр ҫӳреме социаллӑ карта тума май ҫук-ши тесе ыйтрӗҫ. Алексей Ладыков пенси фончӗпе ку ыйтӑва татса пама май шырамалла терӗ. Кременски урамӗнчи нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пурӑнакансем вара пӗтӗмӗшле пурлӑхри электроэнергишӗн пысӑк хак тӳленипе авариллӗ 32-мӗш ҫурта пӑснӑ хыҫҫӑн пысӑк шӑтӑк хӑварнипе кӑмӑлсӑр. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков вӗсемпе уйрӑм тӗл пуласси тата ҫак котлована чул тултарса хупласси ҫинчен каларӗ. Алькешри чикансем 50-60 ҫул каяллах тӗпленнӗ ку тӑрӑхра. Халӗ аренда вӑхӑчӗ пӗтнӗрен 20 ҫурта саккун тӑрӑх ишсе пӑрахмалла. Кунта пурӑнакансем ача садне, шкула ҫӳрекен ачисемшӗн пӑшӑрханаҫҫӗ. Алексей Ладыков ку лару-тӑрӑва тимлӗхре тытма, май килнӗ таран пулӑшма шантарчӗ. Шупашкарта кӑҫал университет, Хӗвеллӗ, сад, Асамат кӗперӗ, Ҫӗнӗ хула, Акварель микрорайонсенче ҫӗнӗ шкулсем тума проект хатӗрлесшӗн, вӗсене тума ҫитес ҫул пуҫласшӑн терӗ. Транспорт ыйтӑвӗ те Хӗвеллӗ микрорайонта пурӑнакансемшӗн кӗҫех уҫӑмланӗ. Хулана 44 троллейбус килнӗ. Автономлӑ ҫӳрекеннисене ака уйӑхӗнче шӑпах ҫӗнӗ микрорайона яма палӑртнӑ. Ясная Поляна микрорайонти лифтпа хӑпармалли картлашка ӗҫлеменни ҫинчен те каласа пачӗҫ администраци ертӳҫине. Вӑл пӗр кун та ӗҫлемен терӗҫ. Ҫавӑнпа та кӳмепе ҫӳрекен ҫамрӑк хӗрарӑмсене, сусӑрсене чӑрмав кӳрет. Алексей Ладыков ку ыйтӑва тимлӗхре тытма, кирлӗ пулсан юсав ӗҫӗсем ирттерме шантарчӗ. Автомобильсене лартмалли тӳлевлӗ парковка вырӑнӗсем ҫинчен, ҫамрӑксен хоккей командине йӗркелесси пирки те ыйтусем пулчӗҫ. Хулара пурӑнакансен хастартарах ку ӗҫе хутшӑнмалла. Муниципалитетсем сирӗн кӑмӑлӑра ыйтмасӑр ку пысӑк ӗҫе пуҫӑнмаҫҫӗ, терӗ Алексей Ладыков. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Михаил Солин. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев эрне пуҫламӑшӗнче ирттерекен канашлура йывӑр тиевлӗ автомашинӑсене пуш уйӑхӗн 22-мӗшӗнчен пуҫласа ака уйӑхӗн 20-мӗшӗччен регион тата муниципалитетсене ҫыхӑнтаракан ҫулсем тӑрӑх ҫӳреме чарасси пирки пӗлтерчӗ. Ку йышӑну пассажирсене илсе ҫӳрекен автобуссене, апат-ҫимӗҫ, эмел турттаракан автомобильсене пырса тивмест. Пысӑк тиевлӗ транспорт валли логистика тытӑмӗсене йӗркелесси, виҫепе тӗрӗслев пункчӗсене видеосӑнав камерисемпе ытти цифра хатӗрӗсем вырнаҫтарасси ҫинчен калаҫрӗҫ канашлура. Шупашкар агломерацийӗн ҫул-йӗр проектне йывӑр тиевлӗ автомашинӑсемпе ҫыхӑннӑ ыйтӑва та кӗртме сӗнчӗ Олег Николаев. Хула ҫывӑхӗнче йывӑр тиевлӗ транспорт пӑкӑна лекрӗ пулсан, ытти автомашинӑсем те чарӑнса тӑраҫҫӗ. Вӗсемпе вара йӗрке тӑрӑх общество транспорчӗ иртсе ҫӳремелле. Ҫынсене ку чӑрмав кӳрет. Ҫул хӗрринче. ҫинче чарӑнса ларнӑ транспорт юсавсӑрлӑхне пула тӗттӗмре асӑрхаттаракан ҫутӑ ҫутманнипе ҫӗнӗ авари тухас хӑрушлӑх та пысӑк. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев йывӑр тиевсемпе ӗҫлекен логистика тытӑмне улшӑнусем кӗртессипе регионти транспорт министерствине, муниципалитетсене тӗллевлӗ ӗҫлеме сӗнчӗ. Федераци регион шайӗнчи ҫулсене юсама пуҫланӑ. 300 тӑваткал метра ӗҫе кӗртнӗ. Шупашкарти Лапсар проездӗнче шӑтӑк-путӑксене саплас енӗпе хӗрӳ ӗҫ пырать. Ҫул тени ӑна епле тирпейлӗ пӑхса тӑрсан та юсамасӑр пулмасть ӗнтӗ. Шупашкартан Канаш еннелле каякансем А151 автоҫул ҫинче 36-мӗш ҫухрӑмри юсав ӗҫӗсене асӑрхарӗҫ те пулӗ. Волго-Вятск-Управдор пуҫарӑвӗпе Кӗҫӗн Ҫавал урлӑ хывнӑ кӗпере юсама пуҫланӑ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе килчӗ. Алина Сусметовӑна сӑмах. Канмалли кун пулнине пӑхмасӑрах Кӗҫӗн Ҫавал ҫывӑхӗнче машина-трактор сасси илтӗнет. Ҫӗр чаваҫҫӗ, тиеҫҫӗ, турттараҫҫӗ тата ытти те. Кунта «Дорисс» пӗрлешӳ кӗпере ҫӗнетет. Кӑҫалхи ӗҫсене пурнӑҫлама федераци хыснинчен 450 ытла миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Эпир ҫак халӗ Кӗҫӗн Ҫавал ҫинчи моста юсама пуҫларӑмӑр. Ӑна 1960 ҫулта тунӑ пулнӑ. Февраль уйӑх пуҫламӑшӗнче балкӑсене кӳрсе килме пуҫларӑмӑр. Ку эрнере эпир асфальт хӳтӗлев слойне сӳтме пуҫларӑмӑр. Уйӑх вӗҫӗччен пӗтӗмӗшле моста разбирать тӑвасшӑн. Ҫул-и, кӗпер-и, кирек мӗнле юсав та чи малтанах водительсемшӗн чӗр нуша. Транспорт пӗкки пулма пултарать. Ҫакна тӗпе хурсах кунта вӑхӑтлӑх кӗпер тӑваҫҫӗ. Ятарлӑ техникӑна ҫӳремелли ҫулсем пулӗҫ. Юсав вӗҫленсен кӗпер йӑлтах урӑхла пулать. Ҫуран утакансем валли те ятарлӑ каҫӑ хатӗрлеҫҫӗ. Мост сарлакӑшӗ вӑрӑмланать, 15 метр пулать, вӑрӑмӑшӗ 66 метр пулать. Моста пӗтӗмпех разбирать туса, ҫӗнӗрен свайӑсем ярса, ҫӗнӗрен опорӑсем ухтарса веҫ ҫӗнӗ мост пулать. Балкӑсене те улмаштарса веҫ пӗтӗмпе веҫ ҫӗнӗ япала пулать. Чтоб машинсем безопасно ҫӳреччӗр тесе. 21-мӗш ҫулта эпир 89% моста туса пӗтересшӗн. Кӗпер патне пыракан ҫула та 4 ҫухрӑма яхӑн ҫӗнетеҫҫӗ, 4 ярӑм таран сараҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле ӗҫсем 2024-мӗш ҫулта вӗҫленмелле. Ку проекта пурнӑҫлама пӗтӗмпе 2 миллиард тенке яхӑн кирлӗ пулать. Республикӑра кӑҫал нумай профильлӗ клиника больници тума пуҫламалла. Ял-салари сыватмӑшсем те улшӑнса ҫӗнелмелле. Чӑваш Енри икӗ районта пысӑк поликлиникӑсем хута ямалла. Ҫакӑн пирки Сывлӑх сыхлав министерствин анлӑ ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Унтан Татьяна Раевская корреспондент хыпарлать. Пӗтӗм тӗнчери пекех Чӑваш Енри шур халатлӑ ӗҫченсем пӗлтӗртенпе кӑшӑллӑ вируспа кӗрешсе чирлисене сыватас тӗлӗшпе ырми-канми тӑрӑшса сывлӑх сыхлав тытӑмӗ тухӑҫлӑ ӗҫленине кӑтартса пачӗҫ. Ҫулталӑкӗ ҫӑмӑл килмерӗ пулин те сывлӑх сыхлавӗн учрежденийӗсем тӑвас, киввисене юсас енӗпе курӑмлӑ ӗҫсем туса ирттерчӗҫ республикӑра. Иртнӗ ҫул пирӗншӗн, медицина ӗҫченӗсемшӗн йывӑр ҫул пулнӑ пулсан та эпир ҫак сывлӑх сыхлав наци проекчӗсемпе ӗҫлеме тӑрӑшрӑмӑр. Ҫав проектпа ӗнтӗ эпир Центр амбулаторно-онкологической помощи тетпӗр. Пӗлтӗрхи март уйӑхӗнче ҫавна организовать туса ятӑмӑр. Халь ҫав центра малалла аталанма пулӑшатпӑр. Ҫавӑн пекех тата диспансеризаци, профосмотр енӗсемпе ытларах ӗҫлеме пуҫларӑмӑр ку ҫулта. Лару-тӑру пӗтӗмӗшле илсен лайӑхланса пырать пулин те инфекци хӑрушсӑрлӑхӗ ҫав-ҫавах ҫивӗч тӑрать. Клиника сыватмӑшӗн корпусӗсем иртнӗ ӗмӗрӗн 60-80-мӗш ҫулӗсенче хута янӑран самай кивелме ӗлкӗрнӗ. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗ сыватмӑша кӑҫалах тума пуҫламалла. Ку 2021-мӗш ҫулти тӗп тӗллевсенчен пӗри. Чире пуҫламӑшӗнчех тупса палӑртасси ҫине те пысӑк тимлӗх уйӑрмалла. Ҫивӗч ыйтусенчен пӗри – кадрсем ҫитменни. Эпир, паллах, ҫӗнӗ поликлиникӑсем тума пултарӑпӑр, ҫӗнӗ ФАПсем тума пултарӑпӑр, оборудованисене илме пултарӑпӑр. Анчах та енче ҫавӑнта ӗҫлекен ҫын пулмасан, хӑйӗн ӗҫне юратса тӑвакан ҫын пулмасан, хӑйӗн ӗҫне пӗлекен ҫын пулмасан, паллах, ҫак, ҫак ӗҫ харама та кайма пултарать. Паян ытларах педиатрсемпе пӗтӗмӗшле практика тухтӑрӗсем, анестезиологсемпе хирургсем ҫитмеҫҫӗ. Ял тӑрӑхӗнче ӗҫлес кӑмӑллӑ медиксене тӗрев парассине кӑҫалтан тата та анлӑлатма палӑртнӑ. Халӗ тухтӑрсене 1 миллион ҫурӑ, фельдшерсене 750 пин тенкӗ парса хавхалантараҫҫӗ. Ял-салари сыватмӑшсене те улшӑнусем кӗтеҫҫӗ. Киввисене юсанипе пӗрлех ҫӗннисене тума палӑртнӑ. Муркаш тата Канаш районӗсенче вӗр-ҫӗнӗ пысӑк поликлиникӑсем хута каймалла. Чӗрепе юн тымарӗсен чирӗсем чи анлӑ сарӑлнисем тата каварлисем. Вӗсемпе аптӑракансене пулӑшас тӗллевпе республикӑри кардиологи диспансерӗнчи тухтӑрсем тӑтӑшах хӑйсен ӑсталӑхне туптаса тӑраҫҫӗ. Патшалӑх та вӗсене пысӑк тӗрев парать. Нумаях пулмасть унти операци пӳлӗмӗсене ҫӗнӗ йышши хатӗрсемпе тивӗҫтерчӗҫ. Николай Трофимов ҫулӗсемпе ҫамрӑк пулин те паян кардиохирурги уйрӑмне пӗлсе ертсе пырать. Чи йывӑр та кӑткӑс операцисене ирттерет. Пӗлтӗр тӗп хирург доктор диссертацине хӳтӗлесе медицина наукисен докторӗ хисеплӗ ята илме тивӗҫ пулнӑ. 5 патент, 80 ытла пичет ӗҫӗсен авторӗ тӑтӑшах хӑй пӗлӗвне ҫӗршыври малта пыракан клиникӑсене ҫитсе ӳстерсе пырать. Ҫӗнӗлӗхсене вара Чӑваш Енре ӗҫе кӗртме тӑрӑшать. Кун валли пирӗн тӑрӑхра пӗтӗмпех пур тет вӑл. Операцисене халӗ таса сывлӑш комплекс вырнаҫтарнӑ пӳлӗмсенче ирттереҫҫӗ. Кардиодиспансерта пирӗн таса сывлӑш технологипе ремонт тунӑ. Чӗре ҫинче операцисем 7-8 сехет пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пире ремонт хыҫҫӑн ӗҫлеме питӗ кӑмӑллӑ, ҫӑмӑл. Коллектив пирӗн питӗ туслӑ. Кардиодиспансерта ӗҫлеме пире питӗ кӑмӑллӑ. Хальхинче сулахай ураран юн тымарӗсене илсе коронарлӑ шунтировани операцийӗ иртрӗ. Ку пӳлӗмсенче сывлӑша тӑтӑшах тасатса пынӑ май операци хыҫҫӑн инфекци ернӗ, вӗрленӗ тӗслӗхсем пулманнипе пӗрлех. Иртнӗ кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Николай Скворцов. Кӑшӑллӑ вирус алхасма пуҫланӑранпа ҫулталӑк та иртрӗ ӗнтӗ. Ҫак тапхӑрта Чӑваш Енре 22 572 ҫын ҫак амака ҫаклатнӑ. 20 597 ҫын сывалнӑ. 1185-шӗ вара вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Халӗ «Спутник Ви» сыхлӑх шӗвекӗпе усӑ куракансен йышӗ те кунсерен нумайланса пырать. Паянхи куна республикӑра пурӑнакансен 35 329 ентеш вакцина тутарнӑ та ӗнтӗ. Кусем вӗсем ӗҫ эрни вӗҫӗнчи шут-хисепсем пулчӗҫ. Салам сӑмахӗ вырӑнне «Эсӗ коронавируспа чирленӗ-и? Антитела пур-и?» тесе ыйтасси халӗ йӗркеллӗ пулӑм. Маска, перчетке тӑхӑнасси те. Ҫынсем тахҫанах хӑнӑхнӑ сыхлӑх йӗркине. Тухтӑрсем те. Талӑксерен вӗсем ятарлӑ медицина тумтирӗ тӑхӑнса хӑйсен тивӗҫне пурнӑҫлаҫҫӗ. Паллах, пандеми пуҫлансанах республикӑра медицина пулӑшӑвӗ парас ыйту ҫивӗч пулчӗ. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн медицина факультетӗнче вӗренекен 607 студент тӳрех хальччен никам пӗлмен, никам тӗпчемен чирпе кӗрешме хатӗррине пӗлтернӗ. 73-шӗ волонтерта тӑрӑшнӑ. Симуляци центрӗнче халӗ те ҫамрӑксем кӗшӗлтетеҫҫӗ, тӗрлӗ тренажерпа ӑсталӑха туптаҫҫӗ. Шӑл тухтӑрӗсем, хирургсем ҫӗнӗ технологипе усӑ курса пулас профессие алла илеҫҫӗ. Васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗ пама та кунтах вӗренеҫҫӗ. Кӑшӑлвирус куҫа курӑнман тӑшман. Ҫавӑнпа та ӑна тӗп тума Чӑваш Ен Правительстви те, сывлӑх сыхлавӗн тытӑмӗ те кар тӑчӗҫ. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей политика парти тӑрӑшнипе волонтерсем ҫирӗп йӗрке вӑхӑтӗнче килте ларакан ҫынсене тӗрлӗ енлӗ пулӑшу пачӗҫ. Эмелсемпе, апат-ҫимӗҫпе тата ыттипе тивӗҫтерчӗҫ. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче кӑшӑллӑ вируспа кӗрешекен паттӑрсене халалланӑ тӗл пулура студентсене хӑйсен ӗҫне тӳрӗ чунпа, яваплӑ пурнӑҫланӑшӑн пурне те тав турӗҫ. Шӑршӑ та, тутӑ та туймастӑп текен сӑмахсене кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсенчен ҫеҫ мар, ҫак амакран сывалнисенчен те час-часах илтме пулать. Инфекци ҫын сывлӑхне палӑрмаллах хавшатать. Ҫавӑнпа тухтӑрсем чирлесе ирттернисене реабилитаци тапхӑрне те пысӑк тимлӗх уйӑрма сӗнеҫҫӗ. Шурӑ халатлисен канашӗсене Юлия Адюкова корреспондент тимлерӗ. Кунсерен амак ҫаклатакансен йышӗ чакни савӑнтарать. Ҫапах хӑшӗ-пӗри кӑшӑл вирусне чирлесе ирттернӗ хыҫҫӑн та хӑйне япӑх туйма пултарать. Тухтӑрсем каланӑ тӑрӑх, палӑрӑмсем кашнийӗн расна. Пӗрин сывлӑшӗ йывӑррӑн тухать, теприн шӑм-шакӗ ыратать, виҫҫӗмӗшӗ астӑвасси чакнине сӑнама пултарать. Елена Гаврилова кӑшӑллӑ вируспа пӗлтӗрхи ҫӗртме уйӑхӗнчех чирлесе ирттернӗ. Унтанпа вӑхӑчӗ нумай иртнӗ пулсан та вӑл хӑйне япӑх туйнипе асапланнӑ. Ҫавӑнпа та тухтӑрсем сӗннипе халӗ реабилитаци пулӑшӑвӗ илет. Халь ӗнтӗ эп килтӗм кунта, 25 февральте ҫырӑнтӑм, 17 мартра лечени пуҫларӑм. Питӗ помогло. Алсем ӗҫлеҫҫӗ, веҫ полностью ӗҫлет халь. Ура тоже, вӗҫеп кӑна халь уже. Вӗҫсе ҫӳреп, хул пуҫҫисем вообще ыратмаҫҫӗ ним те. Пуҫта. Тӗрлӗ ҫимӗҫ шӑршипе тутине туйма пӑрахнине те палӑртаҫҫӗ ҫак хушӑра вируспа кӗрешсе ирттернисем. Туйӑмсене тавӑрас тесен сывлӑха тӗрӗс ҫирӗплетме пӗлни пӗлтерӗшлӗ. Физкультурӑна пӗлсе туни ӳпкене ковид чирӗпе чирленӗ ҫынсен сывлӑхне лайӑхлатать, юн лайӑх ӗҫлеме пуҫлать, ӳпке аван сывлать, ҫын хашкама чарӑнать. Тухтӑрсем пациентсене реабилитаци тапхӑрне килте хӑйсем тӗллӗн ирттерме сӗнмеҫҫӗ. Сыватмӑша ҫитсе сиплевҫӗрен кирлӗ канаш илмеллех. Ҫӗнӗ ҫул умӗн Раҫҫей Президенчӗ 8 ҫул тултарман ачаллӑ ҫемьесене 500 пин тенкӗ пама йышӑннӑччӗ. Халиччен укҫа илменнисен пуш уйӑхӗн 31-мӗшӗччен вӑхӑт пур. Владимир Путин хушӑвӗпе хушма укҫана ашшӗ-амӑшӗ, усрава ача илнисем, опекунсем илме пултараҫҫӗ. Ҫавӑн валли пенси фондне е патшалӑх пулӑшӑвӗсен порталӗ урлӑ электронлӑ майпа заявлени ҫырмалла. Унта ачасен ҫуралнӑ хутӗнче информацие кашни ачан СНИЛСне кӑтартмалла тата укҫа куҫармалли счета палӑртмалла. Пенси фончӗн уйрӑмӗ ҫемьесене 600 миллиона яхӑн тенкӗ куҫарса панӑ та ӗнтӗ. Тунтикун хӑйне евӗрлӗ уяв пулчӗ – шыв кунӗ. Ҫӗр ҫинче мӗн чухлӗ шыв, ҫак пуянлӑха мӗнле упрамалла? Кун пирки Шупашкарти 4-мӗш гимназире вӗренекенсене наци библиотекинче иртнӗ уҫӑ урок вӑхӑтӗнче каласа пачӗҫ. Чӑваш Ен тӗп хулинче шкул ачисене пӗчӗкренпех шыва хаклама тата упрама вӗрентрӗҫ. Ҫӗр чӑмӑрӗн иккӗ-виҫҫӗмӗш пайӗ шывпа витӗннӗ. Ытларахӑшӗ тинӗссемпе океансенче упранать. Анчах вӑл тӑварлӑ пулнӑран ӑна ӗҫме юрамасть. Мӗнпур шывӑн 2 процентне ҫеҫ ҫынсем апатра усӑ курма пултараҫҫӗ. Шыв ҫын сывлӑхне тӳрремӗнех витӗм кӳрет. Ҫын ҫимесӗр 10 кун таран пурӑнаять пулсан, ӗҫмесӗр вара 3 хут сахалрах. Кашни район центрӗнче шывпа тивӗҫтермелли тата юхтарса ямалли тытӑма ҫӗнетеҫҫӗ. Хальлӗхе республикӑри 9 район проектпа смета хучӗсене хатӗрленӗ. Чӑваш Республикин строительство министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх ӗҫе пурнӑҫлама 13 миллиард та 500 миллион тенкӗ кирлӗ пулать. Пӗлтӗр Чӑваш Енре 190 яхӑн шыв башнипе шыв илмелли скважинӑна юсанӑ. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама республика хыснинчен 170 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Кӑҫал ку ӗҫ малалла пырӗ. Чӑваш Енре 100 яхӑн шывпа тивӗҫтермелли тата юхтарса ямалли объекта хута яма тата ҫӗнетме палӑртаҫҫӗ. Ӗҫсене пурнӑҫлама кӑҫал республика хыснинче 100 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Вӗсен шутӗнче Шӑхасан салинчи шыв тытӑмне тивӗҫлӗ шая ҫитересси, Етӗрне, Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗрпӳ хулисенче шыв юхтарса ямалли тытӑма ҫӗнетме проектпа смета хучӗсене хатӗрлесси тата ытти те. Шывпа тивӗҫтерес ӗҫре пӗр йышши проектсем пулни питӗ пӗлтерӗшлӗ, палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Паянхи куна проектсем расна. Малтанах хысна укҫине хываҫҫӗ, кайран тӑкаксене шутлаҫҫӗ. Апла пулмалла мар, терӗ Олег Николаев. Кӑҫал «Таса шыв» тата «Атӑла сыватасси» регионти проектсемпе Пӑрачкав салинче тасатакан сооруженисене ҫӗклеме хатӗр. Республикӑри кӑнтӑр районӗсене шывпа тивӗҫтерессипе ӗҫсем пуҫӑнмалла. Вӗсене пурнӑҫлама федераци хыснинчен 650 миллион тенкӗ ытла укҫа килмелле. Пенсионерсен тивӗҫлӗ канӑва тухсан ҫуклӑхра мар, ытлӑ-ҫитлӗ пурӑнмалла. Аслӑ ӑрурисене хумхантаракан ыйтусене мала кӑларса ӗҫлеҫҫӗ те Раҫҫейри социаллӑ тӗрӗслӗхшӗн кӗрешекен пенсионерсем ятлӑ парти пайташӗсем. Ҫакна партин тӗп канашӗн председателӗ Владимир Бураков Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗпе Олег Николаевпа тӗл пулсан палӑртрӗ. Пенсионерсен ыйтӑвӗсене мала кӑларакан парти 1997 ҫулта йӗркеленнӗ. Политика аренинче палӑрма пуҫланӑранпа вара кӑҫал 20 ҫул ҫитет. Парти хастарӗсем аслӑ ӑрӑва тивӗҫекен пенси укҫипе ҫыхӑннӑ ыйтусене хускатнипе пӗрлех ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑхри, сывлӑх сыхлавӗнчи пулӑшусене пенсионерсене парасси пирки те калаҫаҫҫӗ. Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев республикӑра пур политика партийӗпе те ӑнланса ӗҫленине, ҫакӑ вара пӗр-пӗрне илтме май панине, чӑрмавсене канашласа пӗтерме пулӑшнине каларӗ. Ҫавӑн пекех Олег Алексеевич авӑн уйӑхӗнче иртекен суйлав умӗн пур парти те хӑйсен программипе паллаштарма пултарнине палӑртрӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи Халӑх Канашӗн ҫӗнӗ йышне ҫирӗплетни ҫур ҫул кӑна-ха. Унӑн пайташӗсем тӗрлӗ ыйтӑва татса парас тесе кӗске вӑхӑтрах нумай ӗҫ-пуҫ туса ирттернӗ. Черетлӗ тӗлпулура вӗсем экономика отраслӗ валли кадрсем хатӗрлесси, муниципалитетсенче энергие тухӑҫлӑ усӑ курмалли ӗҫсем ирттермелли пирки те калаҫрӗҫ. Юлашки ҫулсенче халӑха канӑҫсӑрлантаракан ҫивӗч ыйтӑва та хускатрӗҫ – районсемпе хуласен пуҫлӑхӗсене суйласси. Районпа хула ертӳҫин е администраци пуҫлӑхӗн сӑмахӗ ҫирӗпрех. Мӗншӗн вӗсене халӑх сасӑласа палӑртмасть? Ҫак ыйтусем ҫынсене 15 ҫул ытла канӑҫсӑрлантараҫҫӗ. Пӗлтӗрхи раштав уйӑхӗнче Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи Халӑх Канашӗн пайташӗсем ку енпе пур районпа хулара та канашлусем ирттернӗ. Унта влаҫра тӑрӑшакансем, депутатсем, халӑх хастарӗсем хутшӑннӑ. Вӑрнар, Йӗпреҫ, Куславкка, Муркаш, Вӑрмар, Ҫӗрпӳ, Шӑмӑршӑ, Етӗрне, Елчӗк тата Тӑвай районӗсенче пурӑнакансем канашлурах ертӳҫӗ пӗр пулмалла, ӑна вара халӑх сасӑлавӗпе палӑртмалла тесе йышӑннӑ. Хӑш-пӗр районсенче ку ыйтӑва депутатсен татса памаллине каланӑ. Кун пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ патне тӳрремӗн ҫыракансем те нумай иккен. Ытларах халӑх пӗр глава ӗҫлемелле тесе каласшӑн, ҫак главана пӗтӗм халӑхӑн суйламалла тесе каласшӑн, анчах та ман шутпа татах та тарӑнрах тӗпчес тесен ҫак ыйтӑва пирӗн Чӑваш патшалӑх канашӗн площадкинче парламентской слушани форматӗнче тӗпчесе, мӗншӗн тесен кӑна саккунпа ҫирӗплетмелле пирӗн. Ҫавӑнпа та унта тӗпчесе, тепӗр хутчен калаҫса, сӳтсе явса, тен, социологи исследованийӗ те туса, пӗтӗмӗшлетсе вара йышӑну ҫине тухмалла. Чӑваш Ен ертӳҫин 2020-мӗш ҫулти йышӑнӑвӗпе республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи халӑх канашне 25-ӗн кӗнӗ. Кӑҫалтан вӗсен хисепӗ пысӑкланать. Канаш йышне Канашпа Ҫӗнӗ Шупашкарти, Патӑрьел, Куславкка, Тӑвай районӗсенчи общество пӗрлӗхӗсен пайташӗсене илчӗҫ. Ҫывӑх вӑхӑтра ҫак обществӑлла совет членӗсем Чӑваш Республикин глава ячӗпе кашни муниципалитетра халӑха йышӑнма пуҫлӗҫ. Ҫак йышӑнура, паллах, халӑхӑн хӑйсен мӗнле ыйтусем пӑшӑрхантарнине, мӗнле проблемӑсем пуррине каласа пама пултарӗҫ. Паллах, обществӑлла советӑн членӗсем вӗсене ҫырса хурса, тӗпчесе, кайран эпир ҫак площадкӑра малалла ӑна сӳтсе явӑпӑр. Чӑваш Енре авӑн уйӑхӗнче иртекен суйлав сӑнавҫӑсене хатӗрлеме вӗрентме пуҫларӗҫ. Ку ӗҫе республикӑри общество сӑнавҫӑсен штабӗ йӗркелесе пырӗ. Унӑн черетлӗ ларӑвӗнче политика партийӗн хастарӗсем те хутшӑнчӗҫ. Кӑҫал пур суйлав участокне те видеосӑнав хатӗрӗсем вырнаҫтарма палӑртаҫҫӗ. Бюллетеньсене пӑрахмалли стационарлӑ ешӗксемпе пӗрлех тимӗррине те лартаҫҫӗ. Унта малтанхи кун сасӑланӑ бюллетеньсене упрӗҫ. Сӑнавҫӑсен яваплӑхӗ пысӑк, вӗсен саккунсене пӗлмелле. Паянхи ларура эпир сӑнавҫӑсене мӗнле тӗрӗс вӗрентес пирки калаҫрӑмӑр. Сӑнавҫӑсем суйлав кунӗнче 3 кун хушшинче саккуна пӑхӑнуллӑн суйлав иртсе кайтӑр пирки хӑйсен прависене тӗплӗн пӗлмелле. Ҫавӑн пирки сӳтсе ятӑмӑр. Паллах, ҫакӑн пек ӗҫлӗ калаҫусем малашне те пулни пире савӑнтарать. Хамӑр енчен эпир мӗнле ҫӗнӗлӗхсем саккунта пур, ҫавсем пирки каласа пама тӑрӑшатпӑр. Кандидатсем валли, партисем валли. Ҫавӑнпа пӗрле ӗҫлесен ҫитес суйлав кунне саккуна пӑхӑнуллӑн ирттерме тӑрӑшатпӑр. Халӗ сӑнавҫӑсем валли мобильлӗ хушӑм хатӗрлессипе тимлеҫҫӗ. Вӗсем унта хӑйсен участокне кӗртсе йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем пирки пӗлтерме пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне халӑх палати паян суйлав вӑхӑтӗнчи ҫитменлӗхсене пӗр ҫӗре пухакан карта тӑвассипе ӗҫлет. Суйлав тӗрӗс те пӗр кӑлтӑксӑр ирттӗр тесе республикӑри общество сӑнавҫисен штабӗнче 4 ушкӑн йӗркеленӗ. Сасӑлав тапхӑрне тишкерекенсем, саккунпа паллаштаракансем, сӑнавҫӑсене хатӗрлесе вӗсен ӗҫне йӗркелесе пыракансем, сасӑлав пирки тӗрӗс те уҫҫӑн кӑтартса тӑракансем пулӗҫ. Ҫул ҫитменнисемпе ҫыхӑннӑ преступленисен йышӗ чакнӑ. Тепӗр хут усал ӗҫ тӑвакансем вара нумайланнӑ. Кун пирки йӗркелӗхпе тивӗҫтерекен енӗпе тимлекен координаци канашӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Яш-кӗрӗме йӑнӑш ҫул ҫине тӑрасран сыхласси чи пӗлтерӗшлӗ ӗҫсенчен пӗри. Чӑваш Енре паянхи куна ҫамрӑксен пӗрлӗхӗсенче 153 000 ытла хастар шутланать. Кунта кибердружинниксем те, волонтерсемпе шырав ӗҫне хутшӑнакансем те кӗреҫҫӗ. Ырӑ ӗҫ тӑвакансен пӗрлешӗвӗсем ҫеҫ регионта 50 000 ытла ҫамрӑка пӗтӗҫтереҫҫӗ. Координаци канашӗн ларӑвӗнче ҫамрӑксен политики пирки калакан ӗҫ хутне йӗркелесси ҫинче те чарӑнса тӑчӗҫ. Ҫӗнӗ саккуна халӗ правительство шайӗнче сӳтсе яваҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев чӑн малтанах ку проекта ҫамрӑксемпе хӑйсемпе пӗрле тишкерсе вӗсен сӗнӗвӗсене шута илме сӗнчӗ. Ӑна пурнӑҫа кӗртсен ҫамрӑксем валли ҫӗнӗ ҫулсем те уҫӑлмалла. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене чавнӑ ҫӗре хутшӑннӑ ҫынсен хастарлӑхӗпе чӑтӑмлӑхӗ, тӳсӗмлӗхӗпе паттӑрлӑхӗ яланах асра. Ун пирки пулас ӑру валли те пуян материал пуҫтармалла. Сыхлӑх чиккисем тунӑранпа 80 ҫул ҫитнӗ май ӑна паллӑ тӑвассипе ҫыхӑннӑ ӗҫсене правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Хӳтӗлев чиккисене 1941 ҫулта фашист ҫарӗсем Мускав хули патне ҫывхарсан тума тытӑннӑ. Сӑр хӳтӗлев чикки Етӗрне, Хӗрлӗ Чутай тата Улатӑр районӗсем урлӑ иртсе кайнӑ. Хусан хӳтӗлев сооруженийӗ Мари Республикинчен пуҫласа Сӗнтӗрвӑрри, Куславкка, Вӑрмар районӗсем урлӑ Тутарстан чикки патне ҫитнӗ. Канмалли кунсемсӗр, выҫӑлла-тутӑлла, шартлама сивӗре те ачасемпе хӗрарӑмсем ҫак йывӑр ӗҫе пурнӑҫланӑ. Вӗсен пархатарлӑхӗ яланах пирӗн асра пулмалла, палӑртрӗ Олег Николаев. Куславкка районӗнчи Аслӑ Куснар ялӗ патӗнче М7 федераци ҫулӗ ҫывӑхӗнче чӗмсӗр чикӗ ҫӗклекенсене халалланӑ асӑну комплексне юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнче уҫма палӑртнӑ. Сӑмах май, ун авторӗ Мускав архитекторӗ Константин Фомин. Палӑк проектне вӑл юлташӗпе Андрей Коробцов скульпторпа пӗрле хатӗрленӗ. 38 стеллӑран тӑракан пӗр пысӑк композици ҫӳлтен пӑхсан хӳтӗлев йӗрне аса илтерӗ. Ӗҫ ветеранӗсемпе йӗркеленӗ тӗлпулусем, куравсемпе уҫӑ уроксем, сочиненисемпе эссесем, фестивальсемпе спектакльсем, кӗнеке презентацийӗсем. организацийӗсем. Паянхи кун тӗлне чылай ӗҫ ирттерме ӗлкӗрнӗ. Палӑртса хунӑ тумалли ӗҫсем вара тата та чылай. Наукӑпа практика конференцине маларах республика шайӗнче ҫеҫ ирттерме палӑртнӑ. Унта хутшӑнас текенсем вара кунсерен нумайланса пыраҫҫӗ. Мускав, Питӗр, Пенза, Тутарстан, Мари, Мордва тӑрӑхӗсенчен те заявкӑсем килеҫҫӗ. Вӗсене гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институтӗнче ака уйӑхӗн 1-мӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Чӑваш наци музейӗ вара пысӑк курав ирттерме хатӗрленет. Курав пирӗн икӗ меллӗ пулать. Эпир ӑна пӗрне хамӑр музейра уҫатпӑр, теприне вара пирӗн республикӑра хуласенче, районсенче кайма хӑйне евӗрлӗ куҫса ҫӳрекен курав та тӑвасшӑн. Ҫак хӳтӗлевсене тунӑ ҫынсен асаилӳсем, вӗсен мӗн тӑхӑннӑ, унтан пурте пӗлетӗр, унӑн хӑйӗн ялавӗ пулнӑ, ҫав ялавне те пирӗн куравра кӑтартасшӑн эпир. Тата ӑнланма ҫӑмӑлрах пултӑр тесе ҫак окопсен хӑйне евӗрлӗ, мӗнле каламалла ӗнтӗ ӑна, окопсене те туса кӑтартасшӑн. Ҫӳллӗшӗ, сарлакӑшӗ хӑй мӗнле тунӑ, ҫавӑн пекех пулаҫҫӗ вӗсем. Сӑрпа Хусан чиккисене тунисене асра тытса пӗлтӗр ҫулталӑк вӗҫӗнче «Сурский рубеж РФ» сайт ӗҫлесе кайрӗ. Пӗрлехи информаци ресурсӗ кунсерен пуянланса пырать. Архив докуменчӗсемпе аса илӳсем, пичетленӗ материалсем, конкурссемпе ытти хыпарсем. Сайтра кашниех хӑйне валли кӑсӑклӑ информаци тупма, Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене чавнӑ паттӑрсем ҫинчен вуласа пӗлме кӑна мар, хӑй те каласа пама пултарать. Чӑваш Республикинчи культура ӗҫченӗсемшӗн ку эрнере икӗ хут уяв пулчӗ. Вӗсем професси кунне тата культура министерстви йӗркеленӗренпе 85 ҫул ҫитнине паллӑ турӗҫ. 1936 ҫулхи пуш уйӑхӗнче республикӑри халӑх комиссарӗсен канашӗ ҫумӗнче ӳнер ӗҫӗсен управленине туса хунӑ. 1953 ҫулта вӑл Чӑваш АССРӗн культура министерстви пулса тӑнӑ. Культура тытӑмӗнче тӑрӑшакансем савӑнӑҫлӑ уява Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрне пухӑнчӗҫ. Унта манӑн ӗҫтеш Алексей Зотиков та хутшӑнчӗ. Культура ӗҫченӗсен професси уявне халалланӑ ӗҫ-пуҫ Чӑваш Республикин наци вулавӑшӗнче пуҫланчӗ. Унта йӗркеленӗ ҫавра сӗтеле тӗрлӗ вӑхӑтра министр пулнисем, культура учрежденийӗсен ертӳҫисем, культура ӗҫченӗсем, тӗпчевҫӗсем хутшӑнчӗҫ. Тытӑмра ҫивӗч ыйтусем сахал мар. Вӗсем паян е ӗнер кӑна сиксе тухман. Сирӗн пуян ӗҫ опычӗ вӗсене татса пама пулӑшмалла, терӗ Чӑваш Ен культура министрӗ Светлана Каликова ҫавра сӗтеле уҫнӑ май. Паянхи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри – кадрсем ҫитменни. Ялта клубра ӗҫлекен ҫынсем нумайрах пулмалла тесе шутлатпӑр. Вӗрентӳ организацисем тата нумайрах тӑрӑшса ӗҫлемелле, мӗншӗн тесен творческий коллективсенче ҫынсем, ҫамрӑксем нумай кирлӗ. Кашни тапхӑрӑн хӑйӗн ҫитӗнӗвӗ, йывӑрлӑхӗ пулнӑ. Николай Медведев иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсенче культура министрӗн пӗрремӗш ҫумӗнче тӑрӑшнӑ. 90-мӗш ҫулсен варринче ҫулсем питӗ укҫа енчен питӗ йывӑр пулса. Ну, пурпӗрех пуҫа усса ларман, укҫине тума тӑрӑшнӑ, ӗҫсем те туса ирттернӗ, тӗрлӗрен йышши республика шайӗнче, Раҫҫей шайӗнчи проектсем туса ирттертӗмӗр. Поет село родное пулчӗ ҫавӑн пек. Вӑл кунта вара сакӑр регион килсе кунта. Вот как раз ӑна Акатуй вӑхӑтӗнче ирттертӗмӗр Труд стадионта. Пӗрлештернӗ хор пулчӗ чӗрлӗ юрларӑн чухне. Унтанпа вӑхӑт нумай иртрӗ. Культура тытӑмне халӗ патшалӑх ытларах тимлӗх уйӑрать. 2020 ҫулта кӑна ӑна аталантарма 4 миллиард тенке яхӑн тӑкакланӑ. Ку 2010-мӗш ҫулпа танлаштарсан виҫӗ хут нумайрах. Пирӗн Шупашкар районӗнче те Кӑшавӑш библиотекине ҫӗнӗ питӗ чаплӑ туса хучӗҫ. Питӗ нумай халӑх килсе курчӗ унта. Хам та кайса курнӑ, питӗ чаплӑ, ҫӗнӗ, электронлӑ майпала нумай усӑ кураҫҫӗ. Нумай кӗнеке вулама ачасем килеҫҫӗ. Клубсем ҫӗкленеҫҫӗ, модельлӗ вулавӑшсем уҫаҫҫӗ. Ҫапах та ҫамрӑксем культура вучахне ӗҫлеме ӑнтӑлмаҫҫӗ. Ҫакӑ пӑшӑрхантарать те клуб тытӑмӗнче 20 ҫул ытла ӗҫленӗ Ирина Беспаловӑна. Ҫамрӑксем пит васкасах килесшӗнех мар. Пӗрремӗш вӑл укҫа-тенкӗ, ӗҫ укҫи сахал. Иккӗмӗшӗ халӑх та питӗ мӗнрех ҫӳрет кӑштах хӑш-пӗр клубсенче. Клубӗсем кивӗрех, ҫавӑн пек клубсем те пур. Вӗсене ҫӗнетме тӑрӑшаҫҫӗ. Пачах та пурне те пӗр вӑхӑтрах туса пыма май ҫук. Ӗҫ укҫи ӳстерсен ҫамрӑксем ытларах килессе шанать культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Ҫавах та хӑйӗн ӗҫне чунтан юратакансем ҫинче тытӑнса тӑрать культура тени. Ҫакӑн пек тӑрӑшуллӑ ҫынсем вара пирӗн чылайӑн. Вӗсен пысӑк йышне професси кунӗнче патшалӑх шайӗнче чысларӗҫ. Культура аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнисем хисеплӗ ятсене, орден-медале, тав хучӗсене тивӗҫрӗҫ. Культура тытӑмӗнче вӑй хуракансем чылай. Кунта юрӑҫсем те, музыкантсем те, театрпа кино ӗҫченӗсем те, ялти культура ҫурчӗсенче вӑй хуракансем те кӗреҫҫӗ. Малалла сӑмах шӑпах вӗсем пирки пулӗ. Мӗнле сывлать-ха паян ял клубӗ? Ҫамрӑксене культура енчен аталантарма унта майсем ҫителӗклӗ-и? Ҫакна пӗлме эпир Элӗк районӗнчи Ехремкасси ялне ҫитсе килтӗмӗр. Элӗк районӗнчи Ехремкасси культура ҫурчӗ ҫывӑхри ялсенче пурӑнакансемшӗн пӗрле пуҫтарӑнса вӑхӑта усӑллӑ ирттермелли, пултарулӑха аталантармалли тӗп лапам. Сарпи пултарулӑх ушкӑнне ҫӳрекенсем акӑ ташӑ ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Чапшӑн мар, юратнӑ кураканшӑн тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Пултарулӑха аталантарма вара майсем кунта ҫителӗклӗ. 2020 ҫулта эпир ҫак культура ҫуртне модернизаци турӑмӑр. Халь унта ҫӗнӗ сцена тумӗ, костюмсем ҫӗнӗ, аппаратура ҫӗнӗ. Тата кунта питӗ хастар ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ. Библиотекӑра та хастар ҫынсем, клубра та хастар ҫынсем. Пире савӑнтарать культура ҫуртне ҫамрӑк специалистсем килни. Районта пирӗн 84 ҫын ӗҫлеҫ культура ҫурчӗсенче. Вӗсенчен 80 ҫине ӗнтӗ основной персонал тепӗр. Ҫав юлашки ҫулсенче ҫамрӑксем килме пуҫларӗҫ. Культура ҫуртне паян пӗчӗкренех юрлама-ташлама кӑмӑлланӑ 28 ҫулти Наталья Яковлева ертсе пырать. Хӑйӗн ӗҫне чунтан парӑннӑскер аслисемпе те, ачасемпе те пӗр чӗлхе тупма пӗлет. Яланах мӗн те пулин ҫӗннине, кӑсӑклине шырама тӑрӑшать. Наталья Андреевна ӗҫлеме пуҫланӑранпа питӗ улшӑнусем нумай пулчӗҫ. Ҫак клуба эпир пурте, мӗнле калас, хаваспах ҫӳретпӗр. Унӑн илемлӗ кулли, унӑн ӑшӑ кӑмӑлӗ пире пурне те илӗртсе тӑрать. Вӑл хавхалантарнипе эпир хаваспах пурте клуба ҫӳретпӗр. Ҫынсемпе ӗҫлеме питӗ юрататӑп, чун парса ӗҫлетӗп. Мӗншӗн тесен пирӗн ӗҫре чун парса ӗҫлемесен ӗҫ каймасть. Питӗ пултаруллӑ ҫынсам ҫӳреҫ пирӗн клуба, ачасам та, аслисам та. Пирӗн культура ҫурчӗ яланах кӗрлесе тӑрать, ачасам та яланах килсе тӑраҫҫӗ, вӑйӑ выляҫҫӗ яланах, ташлаҫҫӗ, юрлаҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ. Кунта вырнаҫнӑ вулавӑш та культура ҫурчӗпе тачӑ ҫыхӑннӑ. Кӗнеке вуласа ӑс-тӑна пуянлатнисӗр пуҫне шкул ачисем тавра пӗлӳ кӗтесӗнче ӗлӗк кил-тӗрӗшре усӑ курнӑ хатӗрсемпе паллашаҫҫӗ. Сӑрпа Хусан чиккине чавакансен паттӑрлӑхне халалласа та кӗтес йӗркеленӗ. Халӗ кӗнеке кӑларма хатӗрленеҫҫӗ. Шашка-шахматла выляма кӑмӑллакансем те час-часах клуба пуҫтарӑнаҫҫӗ. Культура вучахӗнче тӑрӑшакан тараватлӑ та ӗҫчен специалистсем вара хӑйсенчен мӗн килнине туса халӑха пурӑнма, ӗҫлеме хавхалантарса тӑраҫҫӗ. Ҫулсем иртсен те ачалӑх тӗнчипе пурӑнать вӑл, вӗсем валлиех тӑрӑшать. Сӑмах пултаруллӑ актер тата режиссер, Раҫҫей Федерацийӗн искусствисен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, чӑваш халӑх артистки Надежда Алферова ҫинчен. Ҫавра ҫулне те вӑл пӗчӗк куракансемпе пӗрле кӗтсе илчӗ. Надежда Алферова мӗн пӗчӗкрен театр пурнӑҫне туйса ҫитӗннӗ. Ашшӗпе амӑшӗ сцена ӑстисем пулнӑран ачалӑхне те вӑл кулиса хыҫӗнче ирттернӗ. Ҫакӑ ӑна малтан артист ӗҫӗпе паллашма, унтан алла илме пулӑшнӑ. Надежда Валентиновна кашни ҫамрӑк куракана тыткӑнлама пӗлет, унра асамлӑ вӑй хуҫаланать тейӗн. Пурнӑҫ тӑршшӗпе вӑл 500 ытла роль калӑпланӑ, 120 ытла спектакле хутшӑннӑ. Унӑн пултарулӑхӗ тепӗр чухне пӗчӗккисене кӑна мар, аслисене те тӗлӗнтерет. Кунта килтӗмӗр пӗрремӗш хут. Пире питӗ килӗшрӗ. Ачасене спектакль курма питӗ хавас, килӗшет. Ҫавӑнпа та кунта час-часах килетпӗр. Надежда Алферова ӑста режиссер та. 5 ҫула яхӑн ӗнтӗ вӑл ҫӳллӗ пуканесен «Надежда» театрӗнче ӳнер ертӳҫи пулса тӑрӑшать. Хӑйӗн паха та пуян пӗлӗвне ҫамрӑк артистсемпе пайлать. Вӑл питӗ лайӑх ӑнлантарса парать, кӑтартать вӗҫ мӗн тумаллине. Ӑҫта тӑмалла, ӑҫта ташламалла, мӗнле ташламалла. Унпа ӗҫлеме питӗ ҫӑмӑл. Ачасем те садикра пулнӑ чух питӗ юратаҫҫӗ ӑна, пурте уже пӗлеҫҫӗ ӑна, яланах чӗнеҫҫӗ ӑна. Юратнӑ ӗҫре чун киленӗҫне тупма пултарнӑ Надежда Валентиновна паян та сцена ҫинчи пурнӑҫпах кун кунлать. Малашне те ачасене асамлӑхпа савӑнӑҫ тӗнчине, юмаха илсе ҫитерес тесе ҫӗнӗ тӗллевсем лартать. Кашни ҫулах пуш уйӑхӗнче пирӗн ҫӗршывра ача-пӑчапа ҫамрӑксен кӗнекин эрни иртет. Унӑн тӗллевӗ – пӗчӗккисене вулама, кӗнекене юратма вӗрентесси. Анлӑ эрнелӗх Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче уҫӑлчӗ те кашни вулавӑшах ҫитрӗ. Пирӗн Ҫӗршывра ача-пӑчапа ҫамрӑксен кӗнекин эрнине 1943-мӗш ҫултанпах ирттереҫҫӗ. Хӑш-пӗр ҫамрӑк вулаканшӑн вӑл уяв евӗрех. Мӗншӗн тесен унта туссемпе пуҫтарӑнса юратнӑ сӑнарсене сӳтсе явнипе пӗрле ҫыравҫӑсемпе те куҫа-куҫӑн калаҫма май пур. Уяв тӗлӗнмелле савӑнӑҫлӑ. Пӗтӗм ачашӑн чӑн-чӑн уяв пуҫланнӑ. Пӗтӗм чунӗ хавалӗпеле вӗсем. Кунта чӑваш юнӗ, чӑваш чӗлхи палӑрса тӑрать. Кулленех пире шкулсене, ача сачӗсене чӗнеҫҫӗ. Эпир унта хамӑрӑн сӑвӑсене, калавсене ҫыра, вуласа паратпӑр. Тата эпир ачасене хӑйсене итлеме тӑрӑшатпӑр. Мӗнле пӗлетӗн эс чӑвашла, мӗнле сӑвӑ, мӗнле юрӑ. Вӗсем вара чӑваш чӗлхипе, чӑвашла хӑйсен чӗлхипе, хамӑр тӑван чӗлхепе юррисене те юрлаҫҫӗ, сӑввисене те вуласа параҫҫӗ. Вара ҫавшӑн чун савӑнать. Уява тӗрлӗ районти ача-пӑча пуҫтарӑнчӗ. Интерактивлӑ лапамсемпе куравсем, ӑсталӑх класӗсем йӗркелерӗҫ вӗсем валли. Кашниех ӑс-тӑн шайне пуянлатса ҫӗнӗ кӗнекесемпе паллашма пултарчӗ. Ҫакӑн пек мероприятисем, паллах, ачасене кӗнеке тӗнчине, вулав тӗнчине илӗртме кирлӗ. Сӑмахран, тата халь ачасен ҫурхи каникул пуҫланнӑ. Ҫак вӑхӑтра ачасен вӑхӑчӗсем питӗ нумай. Ҫак вӑхӑтра, паллах, ачасене эпир кӗнеке вулама чӗнесшӗн. Кӗнеке – пӗлӳ ҫӑлкуҫӗ ҫеҫ мар, вӑл шанчӑклӑ тус та. Унпа нихӑҫан та кичем мар. Ҫӗнӗ технологисем аталанса пынӑ тапхӑрта вара ачасен 3D тата 4D форматлӑ литературӑпа киленме май пур. Ку вара кӗнекери сӑнарсене черетсе тӑратма пулӑшать. Ҫурхи каникула усӑллӑ та хаваслӑ ирттерес текен ачасене республикӑри вулавӑшсенче кӗтеҫҫӗ. Ку хӗрсемпе каччӑсем тӗл пеме те пӗлеҫҫӗ, ту ҫине те питӗ хӑвӑрт чупса хӑпараяҫҫӗ. Космонавт ача-пӑча лагерӗнче ҫамрӑк пуҫарусен центрӗ пӗрлешӳ йӗркеленипе ӗҫлекен ҫамрӑксен республикӑри спорт фестивалӗ иртрӗ. Ӑна республикӑра 2015-мӗш ҫултанпа ҫулсеренех хӗлле тата ҫулла йӗркелеҫҫӗ. Яш-кӗрӗм ҫитӗнӗвӗпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Назад! Право! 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 Космонавт кану лагерӗнче иртенпех хӗвӗшӳ. Яш-кӗрӗм сасси ян та ян каять. Кунта Чӑваш Енри 12 районтан тӗрлӗ ҫӗрте ӗҫлекен ҫамрӑксем килсе ҫитнӗ. 30 ушкӑн, кашнинче сахалтан та 5 ҫын. Хӑшӗ вӑйлӑрах пулнине палӑртасшӑн. Вӗсем валли 5 чӑрмав хатӗрленӗ. Пенальти, тӗл перекен, ӑс-тӑн вӑййи тата ытти те. Ҫурхи вӑйӑ-кулӑ станцире маскӑпа куҫа хупласа та чупмалла. Шӑпӑрпа пуш савӑта та шӑлса палӑртнӑ вырӑна ҫитермелле. Ятарлӑ йӗлтӗр ҫине тӑни пӗрлӗхре вӑй пулнине, хӑвӑртлӑха ӳстернине кӑтартса парать. Ушкӑн пӗр тӗллевлӗ пулсан ҫеҫ ҫитӗнӳ тума пултарнине Эльбруса парӑнтарни станци те кӑтартать. Тӑвай районӗнчи ҫамрӑксем пӗр ҫул ҫеҫ мар ку фестивале хутшӑнаҫҫӗ. Ҫӗнӗ Пуянкасси ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Станислав Данилов ертсе пыракан ҫамрӑксен канашӗ ку фестивале хапӑлласах килнине палӑртать. Эпӗ хутшӑнатӑп ку турнира пиллӗкмӗш хут кӑҫалтан. Кӑҫалхипе мӗнле главара ӗҫле пуҫланӑранпа 5 ҫул хутши ӗҫлетӗп ҫакӑнта. Ҫакӑнта 5 ҫул соревнование чупатпӑр. Яланах пӗрремӗш вырӑнсенче пулса эпир. Спортпа яланах туслӑ ӗнтӗ эпир. Ҫак волейбол, футбол чупатпӑр, йӗлтӗрпе те чупатпӑр. Ҫавӑнпа та ҫак спортсене мӗн пӗчӗкрен хатӗрленнӗ эпир спорта. Чӑваш Енре паянхи куна ӗҫлекен ҫамрӑксен 153 канашне регистрациленӗ. Яш-кӗрӗм пӗрлӗхӗ ытларах предприяти-организацисенче иккен. Ҫакна фестивале тӗрлӗ пӗрлешӳрен ҫамрӑксем ытларах хутшӑнни те кӑтартса пачӗ. Эпир ВНИИР «Прогресс» предприятинчен. Пирӗн предприятинче ҫамрӑксен канашӗ пур. Эпир ҫак канаша 2019 ҫулта йӗркелесе янӑ. Кашнинчех тӑрӑшатпӑр фестивальсенче ҫӳремешкӗн. Фестивале ҫамрӑксем эрне ӗҫленинчен канма, ҫамрӑксемпе паллашма килнине палӑртаҫҫӗ. Паллах, пур канаш та ӑна малтан тӗплӗн хатӗрленет. Команда Четро – это класс! Сила, мощь всегда про нас! Если Четро проиграет, вас бульдозер закопает! Таврана каҫ чаршавӗ карса иличченех лагерьте шӑв-шав тӑчӗ. Канаш тата Шупашкар хулисенчи, Шупашкар районӗнчи пӗрлешӳсен ҫамрӑкӗсем тӗрлӗ станцире ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑчӗҫ. Олимпиада, Паралимпиада, Сурдоолимпиада чемпионӗсене малашне республикӑра 300 миллион тенкӗ парса хавхалантарӗҫ. Халиччен вара ылтӑн медаль илекенсене 1 миллион тенкӗ панӑ пулнӑ. Кӗмӗл медальшӗн 400 пин вырӑнне халӗ 1 миллион та 200 пин тенкӗ парӗҫ. Пӑхӑр медальшӗн хавхалантару укҫине 300 пин тенкӗрен 900 пин тенкӗ таран ӳстерме палӑртнӑ. Ҫитӗнӳ тӑвакан спортсменсен тренерӗсем те премисӗр юлмӗҫ. Вӗсен хавхалантару укҫине 450 пин тенкӗрен 1 миллион ҫурӑ таран ӳстерме палӑртнӑ. Сӑмах май, Олимпиада шайӗнчи вӑйӑсенче ҫӗнтерекенсене кӑна мар, хутшӑнакансене те хавхалантарӗҫ. Вӗсен премийӗ 150 пин тенкӗпе танлашӗ. Пермь хулинче Раҫҫейри ял спорчӗн хӗллехи вӑййисем иртрӗҫ. Чӑваш Енӗн пӗрлештернӗ ушкӑнӗ 600 пинрен сахалтарах ҫын пурӑнакан регионсен йышӗнче тупӑшса медальсемпе таврӑнчӗ. Вӑрнар, Йӗпреҫ, Ҫӗрпӳ, Шупашкар, Етӗрне, Тӑвай районӗсенчен пурӗ 17 спортсмен Чӑваш Енӗн пӗрлештернӗ ушкӑнне кӗнӗ. Вӗсемпе эпир ял спорчӗн хӗллехи 10-мӗш вӑййисене тухса каяс умӗн тӗл пулнӑччӗ. Раҫҫейӗн 44 регионӗнчен пуҫтарӑннӑ чи вӑйлӑ 700 спортсмен 3 куна яхӑн вӑй виҫнӗ. Ӗҫре кӑна мар, спортра та ӑста пултаруллӑ ентешсем. Полиатлон, йӗлтӗрпе чупса, шашка-шахматла выляса, ӗне сӑвакансемпе механизаторсемпе тупӑшса 600 пинрен сахалтарах ҫын пурӑнакан регионсен йышӗнче вӗсем виҫҫӗмӗш вырӑна тухнӑ. Ҫамрӑксем хастар та пултаруллӑ. Спорт, ӳнер, юрӑ-кӗвӗ тӗнчинче те тӑтӑшсах хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе ашшӗ-амӑшне хавхалантарса пыраҫҫӗ, савӑнтараҫҫӗ те. Республика чысне те тивӗҫлӗ хӳтӗлеҫҫӗ. Кӗҫӗн ҫулхи спортсменсемпе паллаштарас тӗллевпе Раҫҫейре 2017-мӗш ҫултах «Пирӗн картишри паянхи паттӑрсем» акци пуҫарса янӑ. Кӑҫал вара унта пирӗн республика та хутшӑнать. Проектпа килӗшӳллӗн пирӗн тӑрӑхри хастарсен сӑн ӳкерчӗкӗсене хулари электрон таблосем ҫинче курма май пулӗ. Паян Чӑваш Ен наци телевиденийӗн студийӗнче ҫак ӗҫ пуҫланчӗ. Кирек епле ӑмӑрту умӗнхи пекех чунра хумхану туйӑмӗ хуҫаланать, палӑртаҫҫӗ ҫамрӑксем. Апла пулин те кашниех ҫак проекта хутшӑнма май пурришӗн хӗпӗртет. Хулара пурӑнакансем тата Шупашкара килекенсем вӗсен пултарулӑхӗпе, ҫитӗнӗвӗсемпе паллашма пултарӗҫ-ҫке. Ҫакӑ чунра мӑнаҫлӑх туйӑмӗ ҫуратать, палӑртать Екатерина Строганова. Сӑмах май, Екатерина ухӑран перессипе кӑсӑкланать. Чылай ҫул ӗнтӗ хӑйӗн пултарулӑхне туптать. Хисеп хучӗсемпе медальсем те чылай унӑн. Иккӗмӗш сыпӑкри йӑмӑкӗ Диана та ҫак спорта кӑмӑллать. Вӑл та ҫак проекта хутшӑнма тивӗҫнӗ. Пирӗн картишри паянхи паттӑрсем акци ытти ҫамрӑксене те хастартарах пулма, спортпа туслашма хистӗ, палӑртаҫҫӗ ҫак ӗҫ-пуҫа республикӑра йӗркелесе яракансем. Йӑла-йӗрке, юрӑ-кӗвӗ, чӗлхе, ӗмӗрхи пуянлӑх. Ҫак тупрана упрасси, хушса пуянлатса пырасси пирӗн сӑваплӑ тивӗҫ. Чӑваш Ен наци телекуравӗ те халӑхӑн ӗмӗрсем урлӑ килекен йӑла-йӗркине, пултарулӑхне, еткерне ҫитес ӑрусем валли те упрас тесе тӑрӑшать. Ҫак тӗллевпе туса пыракан кӑларӑмсен ҫӗнӗ ярӑмӗ «Ламран лама» ятлӑ. Пӗрремӗш тӗлпулу ҫитес вырсарникун пулать. Манӑн ӗҫтеш Маргарита Мельникова вилӗмсӗр Нарспи сӑнарӗн пӗлтерӗшне тӗрлӗ ҫынпа калаҫса уҫӑмлатать. Пичӗ-куҫӗ пит хӳхӗм, хирти сарӑ чечек пек, икӗ куҫӗ хуп-хура, икӗ хура шӑрҫа пек. Палласа илтӗр пуль ҫак пикене. Ыттине вара пуш уйӑхӗн 28-мӗшӗнче 17 сехет те 30 минутра ламран лама кӑларӑмра аса илӗпӗр. Эпӗ вара сирӗнпе тепӗр тӗл пуличчен сыв пуллашатӑп. Чипер юлӑр.